Campaign program of Mr. Kachui Timothy Zimik, NPF/NDA candidate. ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯗ ꯂꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯕ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ, ꯏꯄꯥ ꯏꯃꯥꯁꯤꯡ, ꯏꯆꯟꯁꯤꯡ, ꯏꯆꯦꯁꯤꯡ, ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯍꯦꯗꯀ꯭ꯋꯥꯔꯇꯔꯁꯤꯗ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯤꯡ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯟꯖꯔꯔꯣꯏ, ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯧꯅꯤꯡꯗꯦ, ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯥꯕꯁꯤꯒ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯗꯥꯏꯁꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯐ the ꯗꯥꯏꯁꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯅꯣꯜꯂꯨꯛꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯔꯦꯁꯄꯦꯛꯁꯨ ꯄꯤꯖꯔꯤ, ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯋꯤꯁꯁꯨ ꯄꯤꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯦꯜꯀꯝ ꯅꯣꯠꯁꯤ ꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯂꯣꯟꯗ ꯈꯤꯇꯪ ꯉꯥꯡꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯂꯣꯟ ꯇꯥꯗꯕ, ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯗꯕꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩ ꯅꯣꯜꯂꯨꯛꯅ ꯑꯩ ꯑꯦꯛꯁꯀ꯭ꯌꯨꯁ ꯅꯤꯖꯕꯅꯤ꯫ I arui hunna kha atam khuige, minute khani kathum mang. Ishi political process zatda khalei katonga hi kathāda ngashunli khala kajiwui akhashi kateonao, ishi NPF candidate hi NPF wui sāhaoda, NPF hi kathāda rā, kathāda aja hithāda rāta khala kajiwui maramli kateokha introduction wui maong eina ina hāngchitheingai. 1917 hili Meiteiwona Labour Corps vang Tangkhulnao kachungkha recruit sākhuilaga ayar ngaleili jovai. Ram ngalei hili pamda leilaga khu mamakān ngarokla ayar ngalei matheila leikasā, yur kaji hi matheila leikasā atam chili Varena kasat mida thingkha sāphangā lāngda Europe ngaleili vālaga, chili athumna experience sākida khalei, chiwui mixed reaction leikida khalei hi i machuklaga cinema kathāla namngai kachangkhatna. Yur jat kaji hi khikhala matheila leikasābing chili thanvālaga Europe vākashung atam chili kazikla leisā, kazarla leisā, ithumwui azak khangruila leisā, ngaruinak kajila leisā, kasai kasak ngatei, tui matui ngatei, chānhan lāhanla ngatei, custom ngateila katong ngatei ngatei eina ngateida leilaga, ichichāwui ngaleina da leikasā atam chili, chili yur kaji hi, nationalism kaji hi chili pharāsang china. Nationalism hi ithum ngaleili mapharākhuinga, ishi yur, Naga yur vang. Miram ngaleili vākhuilaga chili vāpharāsanglaga, chiwui eina 1919 li hanunglaga 1929 li Naga Club semkhui. Semkhui kahaiwui thili ithumwui yurwui songja chiwui eina haophok china. Israelnaobingna lamhāngli 40 years kazat eina ngaraichai. Zat mamānlaga chiwui eina ishi songja ngakhuirā mamān china. Ngakhuirā mamānlaga arui khikhala hili, ishiwui yurwui songja hili process hi khareliva ithum ngateihāng eina process zatsālaga, ithum yurwui political platform akha hi darkar sāphalunga jihaida, 1963 li 21st October, Kevichusa da kaho first IAS Nagawui alung ngachaili. Ana BA la pass sārimeithui. Nagawui alungli kathemla ana themrimeithui. Ana chiwui needs, political platform darkar sāya kaji hiwui chitheihaoda Naga People's Front hi chiwui atamli aming ngateida hosā. Harvāwui symbol eina ishi Nagawui political platform hi darkar sāphalunga chili semshok chi. Chiwui process alung chili rāmamānlaga 2011 hili Manipurlila extend sāra kajili yur jat khangateina kachungkhana oppose sāi. Manipurli nathumwui yurmang maleimana. Hili nathumwui angyung matāpaimana. Hili nathumwui ningrin hili maungshokpaimana. Kaji Mao Gate ila marāngasaklaga kachungkha opposition for different sections hi opposition hi rā kajina. Chi rāmamanlaga 2017 hina turning point. Ishi party khangateinala, yurchāt khangateila, mathang mathang acceptance level hi, mathang mathang athum ning yur rāmamanlaga, accept sārāmamanlaga, ajala government li zangda lei. Chieina, achākumwui 2023 wui June kachāng chili, khon kachar irang lung chili, ishi hi irrespective of political parties, political alienation katonga chi nothailaga, different political ideology leilala, principle li alungli zatsālala, ithumwui elected members hiva Naga katongawui yur akhawui lungli ithumwui ngarumkhavai sāsa chieina Naga Legislative Forum da semkhuilaga, aja Mister Timothy Zimik wui zakyui eina NPF candidate chili aja consensus candidate da aja hili kharāna. Hi kharā hili mi kachungkhana question sāi. In the same manner, Moses na Israelnaobingli lamhāngli thānkazatli complain kharā eina ngaraichai. Moses na, Varena Moses li kaho atamli burning bush, khawo mei chuilaga chili ali hokhui. Rālu Moses, iwui mibing ngatangkhuilu ji. Moses na chili khi hāng do? Amai khipā marāpaimana, ina sālākra, sālākra da manganingmana. Ana khi hāng da? Ana kahāng chi, ana kahāng chi Exodus 10 wui 4 li zangda lei. Khi hāngra jiakha, ila tuila mamatuitheimana. Iva hiwui vang equip masāmana. Varena khi hāng? Ina katonga ngarānmira. I'll equip you. I'll perform miracles. Na vālu jida. Kathem maning chi, thangkhamei maning chi, akhalatta accept sā chi. Aja Tangkhulwui lungli, matailāk eina Tangkhulwui lungli, ya kayur chāt khangatei katongana aja nashi Tangkhulna hiwui opportunity hi grab sākhuilu, nashina sākhuilu jilila, o china, hina, o china, kachungkha divided house. Ina themmeiya, ina matuitheimeiya. Mipā chi vālaga khi sārakra jina, Vareshi sāra maningmana. Iwui Bible chili kachangkhat shitsangda leiakha, Bible li kapikahai tui chili shitsangda leiakha, Korahwui, Korah kala awui group Numbers li kapida khalei chi. Dathan eina Abiram. Dathan eina Abiram Korahli full support na. Varena somikahai, Varena nali miracle mira, nali sāmira da ngashitkahaiya Moses chili, nawui authority hi ithumli explain sālu. You convince me. Why should we follow you? Korahna kahāng da, Dathanna, Abiramna kahāng da. Nana authority chalaida khalei hi convince me jida. Aja hikathā Varena yur akha semlu da, nathum pheikar khuilu da somilaga kapang kahai, ithumna mayākahai bing china decision khui chimangnala maningla, UNC nala support sāhaira. Party, political party, irrespective of all political parties, support sākahai candidate hili, do we still have a doubt? Mi akhawui thangkhamei, Mi akhawui matui kathei, mi akhawui lāsak lāhan, chānhan, khamathā asak avat khamathā, china mi shākha longnao, sangnao, ramnao, yur jat katongana, kakatompa chili mi akhawui china chungmeiraklāk lei, kaji question na arui rā kaji. Machuksei, ishi Tangkhulbing. 50 years, awo Yamngasona MP kasāwui eina Tangkhul hi chance marālākmade. Aja ishi Naga yurna, Tangkhul yur hina, aja chance samphangli grab masākhuisila. Themmi jiakha, thangmeiya jiakha, sāshappi jiakha, yurwui ming eina, yurwui aming eina phoklaga semkahai party li ungzanglu. Hili support rāsālu. Chila marāmara. Ngakaishi phalungra, iva mamayā phalungmara. Ngalungkui tara makhalei, pura thengcheng kahai ram chili, ngalungkui ngaphitlagala tara shokmida lei. Zākhavai mangkhavai makhalei, luila mavāsang chi, kazingram shong eina zākhavai mangkhavai chi hotan. Chingam sānakhala mayāna sākhami. Tangmangkhala meiwui pakrana sang. Chieina tangdala mashitsang chi kora. Kora kathā Tangkhulli tarākha leidalei. Kora hi khipāda. Hi sarva de. Priest bingli ngayurlaga arui Ark of Covenant phungkazat, Vareli seba kasā, phukaphayāli kazangbing. Kora hi chiwui subordinate de. Hikathā mi kachungkha leihaowa. Aja ithumna yurwui shongza hi, chi alungpashiwui mangli leila, ithumwui responsibility maleimala? Election rāakha yur yur jida hāng. Election kharā hili mahāngla katharan hāngra khalei. Hāngran atamli kahāngna. Chieina ithumna Bible li ithumna Varena kasā kaziklila kazar onmi ji. Makhamashunga means eina blessing kakhui chila Varena zanghaiakha mayā kaji. Jacobna Bethelwui kaphung chili ngalungkui chi hampida leilaga chili kazingraona atung kaora kaji, kazingram kaora kajili tukhui chi namphu eina shokkhami chi khuilākra da sā kaji. Arap thing sātikmihailala machihok ji. Namphu eina shokkhami khui jila. Aja Israel kaji yur hi awui thara de. Avāvawui shimlui kat, heir, rights of heir kapiklaga khui. Aja ishiwui, Nagawui ata, yurwui shongza hili khamashung, makhamashung Varena kazang katonga ningrin ungshung khavai hi Vareli polaga katonga sāsa da iwui phaning. Chieina arui, yarui katongali ishiwui 2023 li ishiwui NLF, Naga Legislative Forum da form sāhailaga chiwui eina candidate hi ara shongza hi Manipurli okthuisa jiakha ishi yurli ngachiplāk eina pamra. Arui katonga Congress onpai, katonga NPF onsa, katonga BJP onsa kajipa hi kateo thakmeira, thaknāra. Chieina aruiva, irrespective of political alienation, inclinations, ideology ngateila, aruiva Naga Legislative Forum hiwui azingli candidate akha set up sāsa da mayangroklaga, Timothy Zimik, athang katongana theihaira, akha sing ling mina. Amei Timothy na akha nganingmira. Mister Timothy hi tui mamtui theisālapai. Tui mamtui theisālapai. He may not be eloquent. He may not have the art of articulation. Shichange, Varena sokhamine. Ithum doubt sākhavai maleimane. Miracle Bible li ithum Vareshi akha sāda miracle kashok atam hi, kapong khayang, tachak taram eina pemthu pemthai kapam atamli miracle mashoklākmako. Khavāt problem khalei atamli, dire situation atamli, saklāk kahai atamli miracle shok. Vareli shitsangakha aja nawui candidate, iwui candidate hi mayāphalungra. Chieina hili katom phalungra da, chingham sālala, chotchāngda hili kharā nathum saikorali ningshilāk haira, katom milu. Hithāda nathum rāzangkhami hi yurwui shongzali phaikar akha lāka kaji hi nathum saikorali hāngkahaina. ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ, ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯂꯣꯟ ꯇꯥꯗꯕꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ unwavering support, ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯡꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ, ꯑꯉꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ futureꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯪꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯕ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ, ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯂꯝ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯒꯠꯅꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ, ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯤꯗ ꯇꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯒꯦ꯫ Thank you very much.